Оҕону кэрэҕэ угуйар, бэйэ илиитинэн туһалаах оҥоһуктары оҥорон таһаарар сыаллаах-соруктаах үлэлиир Индигиир орто оскуолатын коллектива бу күннэргэ маастардар уулуссалара диэн айар дьоҕурун көрдөрө, көрдөрөр тэрээһин ыыттылар. Бу туһунан Муоматааҕы корреспондеммыт сырдатар. Маастардар уулуссалара тэрээһиҥҥэ кэлбит ыалдьыттар элбэҕи сэргии көрдүлэр, сорохтор оҥоһуктары бэйэлэрэ оҥорууга холонон ыллылар. Ордук сэҥээриини туойунан дьарыктанар куруһуок ылла. Араас ньыманан барытын үлэлиибит. Ити керамиканан үлэлиибит, ону таһынан соло буоллахпытына тимир быһах да оҥорон көрөөччүбүт, маһынан даҕаны үлэлиибиттэн универсальный үлэлиэхэтибит. Биһиги кумааҕыны кырыйа олорор кырачааннары кытта кэпсэтэн, кинилэр дьарыктарын сэргии көрдүбүт. Мин учууталым Акулина Михайловна кумааҕынан килиэгэ олус сөбүлүүбүн. Ынахтары, дьиэ бэлиҥин оҥорооччубун. Хотугу сиргэ туоһунан оҥоһуктары оҥоруу, сиэлинэн тигии сэдэх көстүү буолар. Оттон оскуола оҕото бэйэтэ ити оҥоһуктары оҥороро олох да сонун буолла. Онон Бүлүүттэн төрүттээх учуутал Ольга Васильевна оҕолору уһуйуутун олохтоохтор бэккэ сөбүлээтилэр. Уран тарбах уһуйааннаахпын. Ол онно туоһунан, сиэлинэн оҕолору эрчийэбин. Хоту дойду оҕолоро сүрдээх талааннаахтар уонна сүрдээх үөрэҕи ылынымтыалар уонна уһуйуллан холобура интэриэһиргээн үөрэнэллэр. Оҕолор маннык уһуйааннарга дьарыктанан кэлин бэйэ дьыалатын арынан олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыахтара. Кристина Кривошапкина, Николай Слепцов, Саха телевидениетэ, Муома.